Shani shagu hti na Grik Chyum laika, Mahte daw ba 1, daw ji 14. Azor de ekenesen ton Zadok, Zadok de ekenesen ton Ahim, Ahim de ekenesen ton Eliud. Azura, i Azor hpe Azura, Zadok de hpe Zaduk ngu na Jinghpaw hku gale da hpe mu lu ai. Zaduk hpe shaprat wu ai. Zaduk, Ahim, i Ahim ngu na ga gale da hpe mu lu ai, Jinghpaw hku. Ahim hpe shaprat wu ai. Ahim, Eliud hpe Eliu, Eliu ngu na u hte galaw da hpe mu, Eliu hpe shaprat wu ai. Atam jaw gaw, Azura Zaduk hpe shaprat wu ai, Zaduk Ahim hpe shaprat wu ai, Ahim Eliu hpe shaprat wu ai, ngu na ga gale da hpe mu lu ai. Rau sha kalang bai chyawm hti ga, Azor de ekenesen ton Zadok, Zadok de ekenesen ton Ahim, Ahim de ekenesen ton Eliud.